Илъэсищэ гъащӏэ къигъэщӏа хужытӏэфынут псэужамэ, уей-уей Башорэ Буща жезыгъэӏа жьакуэдэс адыгэлӏ ахъырзэманым. Хьэбэз районми, уеблэмэ зэрыреспубликэуи абы и цӏэ фӏыкӏэ зэхэзымыха бгъуэтынкъым. 1700 гъэм дунейм ехыжыху зы махуи емытӏысэхыу бэдаущ гъащӏэм хэтащ икӏи и дэтхэнэ махуэри щхьэпэрэ сэбэпу ирихьэкӏащ. Башорэ Бущай зауэлӏхэр здагъэхьэзыр еджапӏэ зэхуэмыдэхэм зыщигъэсэн иублэри, щӏалэ дыдэу хиубыдат зауэ гущӏэгъуншэм. ӏэщӏагъэлӏым щӏэныгъэу иӏэр къигъэсэбэпу хэтащ хуитыныгъэм здыщӏэзэу плъырыпӏэм. Абы хэхуагъэрэ лӏыгъэрэ къызыкъуихам и щыхьэтщ Хэку зауэ иным и япэ, етӏуанэ нагъыщэхэр зиӏэ орденымрэ медаль бжыгъэмрэ. Орден Отечественной войныр къыщратам Висла Польшэм и город форсировать ящӏу. Абы и хъыбарыр куэдрэ жиӏэжт абдей, мыдрей зауэхэм хуэдэкъым а псым хэкӏуэдар жиӏэт. Абы махуитӏ суткитӏкӏэ форсировать ящӏати, абы и хъыбару жиӏэжыр арат. Япэ щыхуежьэу щыкӏуахэм щыгъуэ щыӏам и ныкъуэр хэкӏуадэри, жи, ди дзэм и ныкъуэр хэкӏуадэри, техникэӏэми, пушкэми, сэ сцӏыхурэ лодкэм иту яшахэри зэуэ хэкӏуадэри къагъэзэжауэ щыта пхрымыкӏыфу. Етӏуанэ махуэм аргуэру щӏэддзэри, жи, топышэр къыттелъалъэу, жи, жэщым мыхъумэ махуэм укӏуэну ахуэдэмыстэкъым, самолетым махуэм лъатэм уагъэкӏуэнэтэкъыми, жэщут щащӏри, жэщым дежьэну абдей тӏэкӏу отступление сщӏынщи, возраст, ну, уже хэкӏуэтауэ 50 лет хъуар, папэ декӏэ хэкӏуэтат, дэ 19 лет езыр зэрыхъури, хэкӏуэтауэ, япон зауэми хэтауэ, жи, зы щӏалэ ди гъусэти, къызбгъэдыхьэри, жи, щэху цӏыкӏуу, папэ езыр командир взводэт, къызбгъэдыхьэри щэху цӏыкӏуу къызжиӏащ, жи, икӏи жысӏэни соукӏытэ, ауэ псым сесыфкъым, жери. Куэд щӏауэ дызэдэзауэт, жи, атӏэ ар 44-й годщ уже, уже август 44-й годт ар. Куэд дыдэ щӏауи дызэдэзауэти, псым сесыфкъым, лӏо сщӏэнэр. Бучай жаӏэтэкъым, Борят жаӏэр урысхэм. Щыжиӏэм жиӏа, Тӏэ дауэрэ иджы зэрытщӏынэр, лодкэм итӏысхьу лодкэр якъутэмэ, щӏэтӏысыкӏынэ емысыфыр дауэ псым зэрытебгъэхьэнэр? Нтӏэ плот ягъэувт жэщми, уэ плотымкӏэ кӏуэ, дэ лодкэмкӏэ дыкӏуэн жытӏэри, жи. Жысӏэри, ахуэдэу кӏуэри, а жэщым Куэд ӏей хэкӏуэда, куэд ӏей, аргуэру къатеуэщ, пхрамыгъэкӏыу светритри къытрагъапсэу бомбить ящӏын щӏадзэщ аби, плотым и ныкъуэри якъута, жиӏа, сытми якъута плотым и обломок си адэм къиубыдри, езым зэрыжиӏэжым хуэдэу. Мыбы си бгъумкӏи сыгуӏэжу сыпхъу, тӏэ дадейхэр псы ӏуфэм къыщыхъуа Жьакуэпсы цӏыкӏум лэмпӏу есху еса, псым есыфхэт фӏыуэ. Пхъэ такъыр къэзубыдри, жи, мыбыкӏэ сопхъуэри сӏэбу щӏотӏысыкӏ, жи, мыбыкӏэ сопхъуэри щӏотӏысыкӏ, жи, нэхъыбэр есыфтэкъым псым. Апхуэдэурэ сытми гимнастеркэ, мыпхуэдэ медаль зыхэлъа гимнастеркэ нэгъунэ зыщыддза, жи. Дыщытехьэнэм яжесӏат, жиӏа солдатхэм, зыгуэркӏэ фыщӏэтӏысыкӏ хъумэ, фщыгъыр фи сапоги сыти зэуэ зыщыфхтэри, иныкъуэм щахагъэхыу ныхэхьа, жи. Зыщыддзри, сытми обломокри иӏыгъыу нэса адрей лъэныкъуэм. Нэсщ аби, дызэпрыкӏар, жи, абдей аргуэру арт подготовкэ жари ахуэдэу артиллерист мыстхэр къахоуэ. Ахуэдэу къытхэуэрэ кинохэр си нэгу къыщӏыхьэт, ахэр папэ щыжиӏэкӏэ ара зытрахар жысӏэу. Ахуэдэу къытхэуэрэ жиӏа, Все равно къащта берегыр. Къэтщта, жи, берегыр къатщтэри, закрепиться тщӏын щхьэкӏэ къыддэӏэпыкъун къагъэкӏуэн хуейти подкрепление. Сытми фымутӏыпщ жари абдей къэнэжар куэди дыкъэнэжакъым, жиӏа нэрыбгэ куэди дыкъэмынэжауэ, Васневицкий жэуэ куэдрэ и цӏэр жиӏэт папэ, Александр и цӏэу щӏалэ молодой адъютант хуэдэу и гъусэт. Макеев жэуэ зылӏ тӏорыси и гъусэт, ахэр дызэныбжьэгъуфӏ дыдэт, жиӏа. Сытми топышэ къауэри, топышэ къэуам и осколокым Осколокиплӏыр си адэм къытехуа. И позвоночникым тӏу, и лёгкэм зыр хэхьа, и лъакъуэ лъэныкъуэр зым ищӏа. А моментыр общем зэрицӏыхужым хуэдэу зэритхыжри, итхыжауи итщ, зэрыжиӏэжри арат. Сэ абдей зы закъуэ сцӏыхужар, жи. Зауэм уже границэм дыщикӏам щыгъуэ. Солдатхэм дызэхуэсмэ, затишье хъуауэ дызэхуэсмэ, дытӏысмэ, ар жаӏэт жи. Дызэхъуапсэр е псэууэ зыгъэзэжыныр, е ди щӏыналъэм деж щаукӏауэ ди щӏыналъэм щӏалъхьэжаращ, жаӏэт жи. Мыбдей даукӏыу дамышэжу мыбдей дыщӏалъхьэмэ, дэ хэт дыкъэзыцӏыхунэр, хэт ди кхъащхьэми ӏэ къыдэзылъэнэр. Апхуэдэу жаӏэти, а секундым ара сигу къэкӏар, жиӏэт. Мыбдей сыщылӏэмэ, хэт сэ си кхъащхьэр зыцӏыхунэр, ара игу къэкӏар. Апщыгъуэм папэ щӏалэ къэмышэт. И унагъуи и дэлъху-шыпхъу къигъэнахэрат, бын иӏэтэкъым. Ар сигу къэкӏри, жи, зэуэ лъы хуабэ ежэхам сытми мэхри, зыкъыщищӏэжар а и ныбжьэгъу щӏалитӏыр. Ахэр мыхъуамэ, папэ къелынэтэкъым. Абы уӏэгъэу телъамрэ абы осколкэу хэлъамрэ дунейм теттэкъым къызэрелын, ара си рождение щӏыжиӏэр ар. А щӏалитӏым къагъуэтыжри лъыхъуурэ, я щылъхэм къыхахыж, къыхалъэфыж лъыр ягъэувыӏэщ, перевязкэ сащӏри, жи. Зыкъыщысщӏэжар госпиталым сыщӏэлъу первэ осколокыр къыщыхахара, жи. Апщыгъуэм укъыдэлъея къызжиӏащ, жи врачым, и ӏэпкълъэпкъыр къыдэлъея езыр сыт мыгъуэт. Позвоночникым хэлъым и лъакъуитӏри щӏихри, къыщӏэмыувэжу. Алыхьым нэужькӏэ врач ӏэзэхэти, ягъэхъужа папэ апщыгъуэм. Мис апщыгъуэм къратам орденыр. Мис мы медалыр папэ щымыӏэжу мазэ нэхъ темыкӏауэ Чехословакием къыхурагъэхьыжри, папэ илъэгъуакъым медалыр. Къыхурагъэхьыжри, Совет ветеранов я председателыр и гъусэу, сельсовет зэгъусэу къакӏуэхэри мыдей дэ вручать, си дэлъху нэхъыжьым вручать къыхуащӏауэ щыта. Ахуэдэу мыхэр тепсэпсыхьу, ахуэдэу мы медаль къэс къызэрилэжьар, къызэризэуар зэуэ ицӏыхужу псом я хъыбари къыджиӏэт Бэлэ. Девятый май хъууэ дыкъызэхуэсмэ, псори зы нэрыбгэ къанэу идэтэкъым, дэнэ щыӏэри, кӏуэ Сыбырым си зы шыпхъу щыӏати, ар нэхъыбэрэ къэна, нэрыбгэ къанэу идэтэкъым, зэрыунагъуэу дызэхуишэсти, сэ сыкъыщалъхуар нобэщи, нобэщи си праздникыр, жиӏэт дигъэтӏыст столми, псори цӏыкӏуи ини дыщысу, и ныбжьэгъухэм я хъыбар иӏуэтэнэт, и нэпсыр къекӏуу, дэри дигъагъыу. Папэ гъыуэ хэт зылъэгъуарт, а девятый майхэм мыхъумэ игъащӏэм плъагъунэтэкъым. Мыбыкӏэ моуэ димыгъэлъагъуу ирилъэщӏэкӏыу апхуэдэу я хъыбар къыджиӏэжт. Ахуэдэу и гум къинэжауэ, мис а зауэр къэзылӏыщӏауэ ахэр ахуэдэу кӏуэдыжа цӏыхухэм, сэ слъагъуу хэкӏуэдахэм, сымылъагъуу хэкӏуэдахэм, абы я щӏыхьыр зэи зыщывмыгъэгъупщэ. Ахэр зэи цӏыхум ящыгъупщэн хуейкъым, абы къазэуа дунейм фызэрытетыр зэи зыщывмыгъэгъупщэ, къыджиӏэт. Байшорэ Бущай лӏыгъэ къыздигъэлъэгъуар зауэм и закъуэкъым. Абы къыхукъуэкӏащ зауэ нэужь зэман гугъум егъэджэныгъэр къуажэм щызэфӏигъэувэжын. Уеблэмэ, ар иригъэфӏэкӏуэн. Жьакуэ курыт еджапӏэм илъэс щэщӏрэ тхукӏэ унафэщӏу щылэжьа Бущай Амин и къуэм лъэкӏащ а пӏалъэм къриубыдэу егъэджакӏуэ лъэрыхь гуп зэфӏигъэувэн. Зэрысцӏыхужыр цӏыхум хуабжьу я бгъэдыхьэкӏэ цӏыхут. Уэ къыбжиӏэнэри, сэ къызжиӏэнэри, модрейм къыжиӏэнэри зэщымыщурэ жиӏэфт. Лэжьэным дыпигъэлът. Гуэгъунэжыххэн Мухьэмэд журнал уеджэн хуейщ, жиӏэт апхуэдэу. Иджы хуэдэу интернет щыӏэу куэд къэпцӏыхуу щыттэкъым. Нтӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэнхэр сытхэр журналрат. Газетым техуэм пэмыщӏу журналрати, журналым уеджэн хуейщ, жиӏэт журналхэм. Апхуэдэу. Езым фӏыуэ илъагъут радиом едэӏуну. Абы ищӏэрат ӏущу физикэ одиннадцатый класс, десятый класст апщыгъуэм, ахэр гугъут тӏэкӏу. Абы езым журналым кърихти зыгуэрэ, еплъти, школым накӏуэти вопрос цӏыкӏухэм яритт. Уэри жыпӏэжын хуейт. Апхуэдэу пылът учителхэр. Экзамен иджы къэкӏуамэ, математикхэр псори дигъэтӏысти, зыр зым емыплъу псоми къэпщӏыжын хуейт. Апхуэдэу къытпылът. Еджэныгъэм хуабжьу пылъат. Иджысту пщэдджыжьым укӏуарэ школым классым зыгуэрэ къэмыкӏуамэ, а къэмыкӏуам укӏэлъыкӏуэн хуейт. Урок уимыӏэу свободнэ хъуамэ, уэ укӏэлъыкӏуэн хуейт. Щӏэблэр щхьэкъэмыӏэту егъэджэныгъэм пылъу игъэпсын лъэкӏащ Бущай Амин и къуэм. Жьакуэ еджапӏэм и еджакӏуэ дэтхэнэми, езым тхыдэмкӏэ иригъаджэ цӏыкӏухэми янихьэсащ курыт еджапӏэм щӏэныгъэ щӏэпхыныр гъащӏэм и лъабжьэ нэхъыщхьэу зэрыщытыр. Икӏи апхуэдэ псэемыблэж лэжьыгъэм къыпэкӏуащ РСФСР-м щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ цӏэ лъапӏэр къызэрыхуагъэфэщар. Къинэмыщӏауэ, щытхъу тхылъ бжыгъэншэхэмрэ фӏыщӏэгуапэ тхыгъэхэмрэ ӏэрылъхьэ къыхуащӏат. Историекӏэ дригъаджэу щыта. Зи зэи къыттегуоуакъым. Дахэ цӏыкӏуу къыдгуригъаӏуэт, ди щхьэр едгухт, ди гурэ ди щхьэр зэбгъэжу арат зэрыщытыр. Хуабжьу историемкӏэ фцӏыхун хуей къэралыр зэрыщытар, зэрыхъуар, ахэр псори фцӏыхун хуей, фи къэкӏуэнур ара, жиӏэти, апхуэдэу дигъэцӏыхуу щыта. Мыр дауэ зэрумыцӏыхунэр? Уэ унышхэн? Сэ зыкъысхуигъазэти, уэ дауэрэ мыр зэрумыцӏыхунэр? Зыгуэркӏэ угъуэщами, иджы укӏуэжмэ, дахэ цӏыкӏуу еджэ. Два пхуэзгъэувынукъым, ауэ адрей урок къакӏуэм дей къызжепӏэжынщ, жиӏэти, апхуэдэу сыкъиутӏыпщыжу щыта. Хуабжьу датэхэрат нэхъ запоминать схуэмыщӏу нэхъкӏэ адрейхэр сщӏыти. Соцӏыхуж школыр, школыщӏэр ямыщӏауэ иджыри а зданиещӏ дэтым абыи дыщеджа, нэгъуэщӏ зы цӏыкӏу гуэри дэта пкъор щӏэгъэкъуауэ абыи дыщеджа, иужькӏэ Финскэр жари ар ящӏри абдей дыщеджа. Иужькӏэ школыщӏэр ящӏри сытми абдежым къыщыдухыжа. Школыр къызэриӏэтар, райкомым сыкӏуа, обкомым сыкӏуа, дауэрэ сщӏами, сэ сызыхуэныкъуэхэр зэзгъэпэща, сытми школыр къызэриӏэтыным пылъа. Аращи, Дыхуарэзыщ, здэкӏуами Алыхьым жэнэт кърит. Зауэ гущӏэгъуншэм и плъырыпӏэм ӏута, зауэ нэужь лъэхъэнэ гугъуми пхыкӏа, гъащӏэм и нашэкъашэ куэд зылъэгъуа Бушай унагъуэм гулъытэ хуищӏын зэикӏ щыгъупщакъым. Ар хуабжьу щабэу хущытащ и щхьэгъусэ Сэлими, и быниблми, абы къащӏэхъуэжахэми. Апхуэдэ къабзэуи гъэсэныгъэ лъагэ яхилъхьащ икӏи щапхъэ екӏуу я пащхьэм сыт щыгъуи итащ. Сэ зызэрысцӏыхужрэ Ди унагъуэм пщӏэ хуабжь ди адэм хуэтщӏу арат къызэрыхъуар. Ар зэуэ си адэ къудейракъым зи фӏыщӏэр, си анэм нэхъыбэжу и фӏыщӏэ. Ди адэр щыту ину дыпсэлъэнт, вообще абсолютно ди щхьэ даже къэкӏтэкъым, не то что дызэтегуоуэн хьэмэрэ сэ сцӏыху мыгъуэрэ езым къыжьэдэкӏар къыжьэдэмыкӏ щӏыкӏэ тщӏэну дыхьэзыру апхуэдэу тлъагъут ди адэр. Лъагъуныгъэм къинэмыщӏыжу щхьэ пщӏэ хуабжьу хуэтщӏу щыта. Ди анэр цӏыху щабэт, щабэ дыдэт. Ди адэр строгэт, мыстрогыу мыхъуну, тӏэ школым щылажьэкӏэ, къэралыр щыбгъасэкӏэ, поколение бжыгъэ школым къыщӏигъэкӏащ ученикыу ахэр ягъэсащ, дэ ахэм щапхъэ дахуэхъун хуейуэ арат ди щхьэм илъу дыкъызэрыхъур. Мор Бучай Аминович ипхъущ е и къуэщ жаӏэмэ, дыщапхъэу ара, арат зэригъэсар. Зэрытцӏыхужрэ сыт щыгъуи ди щхьэм ара илъар, ди анэ-ди адэм я цӏэр фӏыкӏэ мыхъумэ, парэ ӏей къытхужаӏэ мыхъуну ахуэдэурэ дагъэса. Щӏакхъуэ ӏыхьэ пӏыгъмэ тӏу ипщӏыкӏыу арат дызэрагъэсар. Апхуэдэу дыщыта, ди адэр ара зэрыщытар. Кӏэртӏоф къыхэтхыжмэ, мо зимыӏэм кӏэртӏоф пэгун хуэфхьын хуей, модрей зимыӏэм ахуэдурэ, ахуэдурэ кърыдигъэхьэкӏыу щыта. Школыр, школыр и унэ етӏуанэт, ди мамэ арат зэрыжиӏэр. Уэ уи унагъуэр япэ школ, итӏанэ унагъуэращ, жиӏэт. Ар джэгурэ жиӏэт, и жагъуэ хъууэ аратэкъым. Ди адэр школырат зейри, а егъэджа еджапӏэм щеджэ сабийхэр псори и сабийм хуэдэт. Нэрыбгэ къэскӏэ я историери ицӏыхут, я унагъуэ состояниер псори ицӏыхуу, псоми я интереси зэрихуэт. Зэзэмызэ даже ди адэм дэр нэхърэ мохэр нэхъыфӏу илъагъуу пӏэрэ жытӏэу апхуэдэу дигу къэкӏыу щыта. Ахуэдэу и гъуэмылэ нэгъунэ хуэтхьмэ абдеж щышхыу къэмыкӏуэжу ахуэдэу жэщкӏэ, а жэщ къэнэжа тӏэкӏуми ущыӏэкъэ жиӏэурэ ди анэр дыхьэшхт ӏэджэри. Ахуэдэу гукъэкӏыжыфӏ мыхъумэ ди адэм зы ӏей дунейм къытринакъым. Адэ зауэм ди нэгу щӏэкӏам иужькӏэ лъагъуныгъэ зи яку дэмылъ цӏыху дунейм тетын хуейкъым, жиӏэт. Абы нэхъ гукъеуэ щыӏэкъым я зауэм нэхъ гукъеуэ. Адреймкӏэ псори бгуэщӏыфын хуей, псори бгъэтэрэзыжын хуей, умыгъэтэрэзыжыфыр ажал закъуэращи, ар зыхэмытыр зэуэ уэ узэрыхуейуэ пщӏыжыфынырщ, жиӏэт. Адыгэ лъэпкъым къызэрекӏуэкӏа историер зэуэкӏэ къыджиӏэжт, езыр тхылъхэм, архивхэм хуабжьу щыгъуазэт, дэри дыщыгъуэзэну абы дыхигъэзыхьу щыта. Сэ а лъэныкъуэмкӏэ историем хуабжьу сыдригъэхьэхауэ щыта, и иджы къыздэсым зызогъэцӏыху архивхэми. Сыздыхэлэжьэфым сыхолэжьа. Адыгэ унагъуэм адыгэ хабзэр фщӏэну ар псоми я пщэм къыдилъхьэу щыта. Псоми пщӏэ зэрахуэпщӏын хуейр, нэмыс зэрыпхэлъын хуейр. Езыри историем къинэмыщӏауэ адыгэ хабзэкӏэ щӏапӏыкӏауэ щыта. Ар и пхъурылъху, и къуэрылъхухэм псоми яригъэцӏыхуну иужь ита. Сэ срогушхуэ, ди дадэ щыгъуи ар жызоӏэ. Япэрауэ, мис зауэшхуэм зэрыхэтар ар нэрылъагъу, етӏуанэрауэ, мис ди курыт еджапӏэм хуабжьу зэрыхэлэжьыхьар, ар ди къуажэгъухэми, ди къуажэгъум къинэмыщӏауэ районым, районми щащӏэр, республикэми щащӏэр пщӏэуи хуащӏу щыта, ӏэджи ираджэу щытахэ, зэхуэс сыт щащӏкӏэ. Ягъэпсалъэу щыта щыгъуи. Пщӏэшхуэ иӏэу щыта дадэ, абы псори дрогушхуэ. И ныбжь елъытакӏэ и щӏыгъэхэм еджапӏэм къыӏукӏыжа Бущай лъэкӏакъым зы махуи ӏуэхуншэу щысын. Ар Хьэбэз районым и ветеранхэм я советым и унафэщӏу лэжьэн еублэри, пщӏэ зиӏэ тхылъ бжыгъэ къыдегъэкӏ. Абы и жэрдэмщ икӏи и пщӏэнтӏэпсщ нобэ районым щызекӏуэ фэеплъым и тхылъымрэ щӏыхь тхылъымрэ. Башорэ Бущай и гъащӏэм щыщу зэман куэд ятригъэкӏуэдащ и къуажэгъухэм. Къуажэм къыдэкӏауэ дэнэ къуапи щыпсэу щылажьэхэм, псом хуэмыдэу гъунэгъу гуапэу, хьэрычэтыщӏэу щытащ. Мыбдей дыкъыщытӏысыжам щыгъуэ хапӏэжьт, зы унэжь цӏыкӏу гуэрэ фӏэкӏа нэхъ иттэкъым. Итӏанэ унэ лъабжьэри ящӏа, моуэ унэри нэхъ ныкъуэщӏ хуэдэу хъуауэ, модрей хьэблэм псыхъуэ лъэныкъуэмкӏэ унэ ящэжти, абы къэтщэхужын, абы дыкӏуэн жари, Апхуэдэу зэпсалъэхэри, хьэпшыпхэри сытри псори иралъхьауэ гум. Аминович нэкӏуа Салимэ и гъусэу. Накӏуэхэри, ну, сэ сысабий, сэ сцӏыхужкъым ар, ауэ си анэ си адэм постоянно жаӏэжт. Гум и пэм дей къэуври, жи. Мы дунейм фызэрыдэзгъэкӏын теткъым, мыбдей зы гъунэгъу къэтӏысамэ, уэли били фыдэзмыгъэкӏын, иджысту мис моуэ сыгъуэлъынущ, фыкъызэбакъуи фыдэкӏ, жери. Ахуэдэу къригъэгъэзэжауэ щыта си анэ си адэм. Иужькӏэ унэри нагъэса, Салимэ тхьэмыщкӏэ къыдэӏэпыкъурэ апщыгъуэм ятӏэкӏэ яеу щыта. Ахуэдэу сабийхэр цӏыкӏухэти, мамэ къыдэӏэпыкъурэ ахуэдэу Унэри сыт хуэдэми нагъэсщ аби. Дыщӏэтӏысхьэжри хуэмурэ унэри тщӏа. Сыт и лъэныкъуэкӏи чэнджэщ дэдгъуэту апхуэдэу щыта Аминович. Куэбжэм къыдэкӏт, сыкъилъагъумэ, моуэ къакӏуэт жиӏэти, сыкъакӏуэт. Сыт хуэдэ ӏуэху сиӏами хыфӏэздзэти, сыкъакӏуэт. Дызэбгъэдэтӏысхьэти, дунейр къыджиӏэжт. Алыхь къуажэми фӏыуэ ялъагъу, хьэблэми фӏыуэ ялъагъу, нэхъыжьыфӏу дэса сыт и лъэныкъуэкӏи. Сэри ӏэджэри зыгуэрхэр жесӏэт, сэ сцӏыхурэ дызэрытегъэуэу дежым дытес. Хуабжьу цӏыхуфӏу щыта. И зэран зыми екӏакъым, зыгуэрэ ицӏыхумэ къызэрыдэӏэпыкъуным пылъу ахуэдэу ара зэрыщытар. Башорэ Бущай Амин и къуэм емышыжу, зы сыхьэти пщӏэншэу имыгъэкӏуэду, сабийхэри абы хуигъасэу и гъащӏэр ирихьэкӏащ икӏи фӏыуэ ищӏар къуажэ тхыдэм игъащӏэкӏи къыхэнэнущ. Бущай и гукъэкӏыжхэр мис зэтелъщ унагъуэр емыӏусауэ, езым и ӏэкӏэ итхыжа гупсысэхэр, къуажэдэсхэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэ куэдыр фэеплъу, щӏэину къигъэнащ. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на три года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Чавыча, семга, красная икра. На рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 20 по 23 октября в Доме предпринимателя Черкесск, улица Горького, 8. Дни. осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Вооруженные силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту – это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Армия есть основа жизнедеятельности, школа мужества, как говорится, вот, способствует самостоятельности человека. Контрактники – это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту – твой выбор. Телефон для справок. Оперативно дежурный 8 878 2 26 36 32. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ си лъэпкъэгъухэ. Ди пщыхьэщхьэ нэтыным адэкӏэ пыдощэ, хабзэ зэрытхуэхъуауэ ди хьэщӏэщым де хьэщӏэхэр къыщыдощӏэ. Си гуапэу ахэм нэӏуасэ фхузощӏ. Ар Псэукӏэ Дахэ щыщ шууей нэхъыжьыфӏ Темырхэ Умар, республикэм и Шууей Хасэм и ӏэтащхьэ Астэжьхэ Амир, Хьэбэз щыщ шууей Хьэмыкъуэхэ Рустам. Тхьэ фигъэпсэухэ фыкъызэрытхуеблэгъамкӏэ, ди зэхуэзэныгъэми зэрыфщӏэщи щхьэусыгъуэ иӏэ. Ар Адыгейм щекӏуэкӏа шыгъажэм, шыджэгум фӏы дыдэу фызэрыхэтам ди зэхуэзэныгъэр къытхуигъэушауэ ара. Умар, япэу уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейт. Махуэ бжыгъэкӏэ екӏуэкӏа мис а шыгъажэр, шыджэгур. Сыт щыплъэгъуа, сыт уигу уи псэм щыхъа а дакъикъэхэм? Щӏалэхэм дэгъуэу загъэлъэгъуа, щӏалэгъуалэм хуабжьу джэгуахэ. Ди напэ трахакъым. Атӏи къытхуэхьыр къэтхьри дыкъэкӏуэжа, Алыхьым и фӏыщӏэт. Трахахэм дыщеплъыжым-тӏэ гу лъытта, хуабжьу фи гупым и цӏэри зэрагъэщӏагъуэр. Мис абы и гугъу тӏэкӏу къытхуэщӏыж. Щӏалэхэр езыхэр гупыр, ди щӏалэгъуалэр зэхуэсри а унафэр къахьа Даховскэ фӏэтщын жари. Псэукӏэ Дахэщи, Даховская кавалерия жиӏэу фӏэтщын жари. Гьэлэмэт фӏэфщми, ара жысӏэри, сэ сынэхъыжьу сахэтщ. Ауэ унафэ псоми зэдыдощӏ. Адыгэм и хабзэу, хасэм я хабзэу псори дызочэнджэщри дощӏ. Абы къыхэкӏкӏэ фӏащауэ ара. Пщӏыкӏущ гуэрэ дохъу. Тӏэкӏу нэхъыби хэтхэну, ауэ шы ямыӏэу, яфӏэгъэщӏэгъуэну къыхэтхуи хохьэ къыддэӏэпыкъуу, зыкъытщӏагъакъуэу къуажэм щыщхэр. Шы зиӏэу а пщӏыкӏущыр мэхъу, шы зэрахуэу хэтхыу. Адыгэмрэ шымрэ зэи зырыз пщӏы хъунукъым, сыт щыгъуи тхыдэкӏэ адэ жыжьэ уӏэбэжми къызэдокӏуэкӏ, къуэш пэлъытэу добжыр дэ шыр. Уэр дыдэм, дэнэ къипха а шыхэм хууиӏэ фӏылъагъуныгъэр? Ди лъым хэлъщ, адыгэм и лъым хэлъщ ар. Ара къыздикӏынур нэмыщӏ дэнэ уи лъым щыхэлъкӏэ пхузэхэхыну. Си адэшхуэм шы зэрихуэ, шы фӏыуэ илъагъут. Абы къыхэкӏкӏэ сэри шы сфӏэфӏщ. Сщыгъуи фӏыуэ солъагъу, шы сщыгъуи щыщӏалэхэм сыщыщӏалэ цӏыкӏухэми сиӏа, иджыри сиӏэ адыгэш зетхуэхэр и нэхъыбэм инджылызрэ адыгэшрэ зэхэлъу яӏэхэщ. Ауэ и нэхъыбэм адыгэшщ зэхэтхэм зытӏыгъхэр. Зэрысщӏэмкӏэ, иужьрей зэманым къощӏэрэщӏэж езыр а шы гъэхъуныр, шым пылъыныр. Фи къуажэм деи апхуэдэ? Ар къуажэу хъуам зэи зыханакъым. Тӏэкӏу нэхъ иримыпсэлъэжу хъуатира, иджысту нэхъ къаӏэтыжахэщи, нэхъ гу лъыботэрира нэхъ зэи щагъэтакъым. Щыгъуи щыӏахэр, шыхэр щыгъуи яӏыгъа. Тӏэкӏу нэхъ мащӏэу яӏыгъами, ну яӏыгъа. Иджысту нэхъ. Щӏалэгъуалэм нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну нэхъ зратыжа, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Яӏыгъхэщ иджы фӏыуэ, кӏэлъоплъхэ, зэрахуэхэ. Шы табун зезыхуэхэри нэхъ нэхъыбэ къэхъужа ди адыгэ лъэпкъхэм дей, Къэбэрдей, Адыгей ди дейди. Уэр дыдэм къыпхуихуэрэ махуэ шым ущытемытӏысхьэ? Къытхуохуэ шым темытӏысхьэуи ӏуэху щыдиӏэ нэхъ щымыс, ауэ и нэхъыбэм тесщ. Шы тесыну, шыр зекӏуэн хуей езыр. Езы цӏыхум дейкӏи узыншагъэ, езы шым дейкӏи зекӏуэн хуейуэ щытщ шыр. Зомыгъакӏуэ хъунукъым. Уэ бгъэсэжу щыт уи шыр? Си шыр сэ згъэсэжакъым. Шыр схуагъэса. Шы зыгъасэ щыӏэхэщ, ауэ сытми шы мыгъасэ утетӏысхьэкӏэ тӏэкӏу нэхъ щӏалэу, нэхъ зи къару илъхэр нэхъ тотӏысхьэ. Мис Рустам и ныбжьхэр, ягъасэ шыхэр. Ну, и пэщӏэдзэпӏэр. А иужькӏэ уэ бгъэсэжыну узэрыхуейуэ богъэӏурыщӏэ. Уэ ипэ дыдэм а табуным къэбубыда къуэдейм нэхъ зыхузэфӏэкӏ, нэхъ зи къару илъхэра тетӏысхьэр. Нтӏэ, мы Адыгейм фыздэщыӏам, ахуэдэ зэпеуэныгъэхэм фыщыкӏуэкӏэ текӏуэныгъэрауэ къыщӏэкӏынкъым нэхъыщхьэр, дауэ хъуми. Уифӏ бгъэлъэгъуэну, адрейхэм яйми уеплъыну аращи, сыт уэ бгъэщӏагъуэу ядэплъэгъуа щӏалэхэм? Яшкӏэ, е зэфӏэкӏэкӏэ, е бгъэдыхьэкӏэкӏэ. Псори мы ӏуэхум ущыхэткӏэ псори пфӏэгъэщӏэгъуэн. Псори зэщымыщкӏэ йокӏуалӏэ шыхэм, Адыгейри, дэри. Шэрджэсыр, Къэбэрдейри щхьэж езым екӏуэлӏэкӏэ иӏэщи, зым зым щапхъэ къытетхыжу щытщ. Зым имыцӏыху зым ецӏыху, зым имыщӏэ зым ещӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ псори гъэщӏэгъуэнщ абы зэрыбгъэдыхьэ, и бгъэдыхьэкӏэ зэрацӏыху. Уанэ телъхьэкӏэ къыщыщӏэдзауэ. Псомкӏи сытми кӏэщӏу жыпӏэмэ, зы зым дочэнджэщыж. Нтӏэ, щӏалэхэм япэ увыпӏи, етӏуанэ увыпӏи, ещани къэфхьахэ. Сытми пашэу фыхэта а зэпеуэныгъэхэм? Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ апхуэдэу хъуа, датекӏуа. Джэгуа щӏалэ цӏыкӏухэр фӏыуэ. Ди къуажэхэри, Хьэбэзхэри, Къылъыпсэукӏэ Дахэри дэгъуэу джэгуа, дэгъуэу загъэлъэгъуахэ. Елэжьахэти, узэгугъур къогугъуж жыхуиӏэра, егугъуахэти къахьахэ. Нэхъ дэ адыгейхэр нэхъ дзагуэракъым, ахэри дэгъуэу тес, дэгъуэу мэджэгу, къэбэрдейхэри тӏэкӏу нэхъ ӏэпэдэгъэлэл ящӏагъэнах. Амир, ди зэпсэлъэныгъэм къыхыхьэ уэри. Уэри махуэ бжыгъэкӏэ зэпыту ущыӏа а зэпеуэныгъэм? Сыт щыплъэгъуа, сыт уигу щыхъа, сыт нэхъыбэу узгъэгуфӏар? Нэхъыбэу сызыгъэгуфӏари, псори дызыгъэгуфӏари дызэрызэхыхьэра. Нэхъыжьым ди япэ жиӏауэ, ӏитӏыр зэрымыӏуэтмэ зэрыцӏыхукъым. Дызэрызэхыхьэр, абым къинэгъуэщӏ мис дыгъуасэ дыкъекӏуэлӏэжауэ шыгъажэ кӏыхь Къэбэрдейм щащӏауэ дерби. Километр 1000. Ар мы дунейм зыщӏыпӏи апхуэдэ зэпеуэныгъэ щыӏэкъым. Абыми шибгъур 1000, километр миныр къахьа. Шыр зепхьэмэ, ар нэхъ лъагэ дыдэу макӏуэри, нтӏэ, сыт щыгъуи жыдоӏэ, къуэш, шыпхъу, си шынэхъыщӏэ, ар адыгэм къегъэлъагъуэ иджыри зэ дэри гъунэгъубзу зэрыдиӏэри а шыр. Ар щхьэусыгъуэ дыщӏу дызэхохьэ. Зэкъуэш республикищыр дызэхохьэ, дызэроцӏыхухэ, дызэкӏэлъокӏуэ. Ар нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэу, нэхъыщхьэ дыдэу къызолъытэ. Абы ипкъ къикӏкӏэ мис мыст Псэукӏэ Дахэ щӏалэ командэ кӏуар. Мыбы иджыри диӏэщ дэ нэгъуэщӏ команди, ауэ тӏу кӏуэн хуейти, тӏу дгъэкӏуа. Мис мы Къэсейцкхэри, Къэсей зыфӏащыжа я шуджэгу гупым абым лэжьыгъэшхуэ пылъу мазэ бжыгъэкӏэ я еджэми, школым еджэми, лицейм еджэми, ар а зэман къагъуэтурэ зыхуагъэхьэзыра. А зэрызыхуагъэхьэзырам лэжьыгъэ халъхьами, мис и къаритыжа текӏуэныгъэхэр ара. Гупу лэжьэфахэ зэрыжыпӏэмкӏэ. Гупу лэжьа ара нэхъыщхьэр. Шыр бгъэӏущӏу, ар зделъэн хуейм дей елъу, къыздигъэзэн хуейм дей псынщӏэу къигъазэу. Езыхэми ар-тӏэ мы япэ увыпӏэ къыздахьар чыипхъуэт зэреджэр. Абы дэ зыгуэрэ хэтлъхьэжа щхьэкӏэ, ар адыгэ джэгужь. Нобэ мис мыхуэдэу илъэсым зэ-тӏо дрихьэлӏэ щхьэ, ипэм хьэгъуэлӏыгъуэ яӏэми, джэгу гуэрэ зэхэсми, сыт щыгъуи зэпеуэу щыта адыгэ шухэр. Лъэгум зрахьэхыу джэткӏэ къыдрахьейми шым тесу. Абы къегъэлъагъуэ шым нэхъ узэрыдэлэжьэфыр, нэхъ зэрыбгъэӏущӏэфыр, нэхъ лэжьыгъэ абым пылъщи, мис апхуэдэу дэ зы тӏэкӏу гуэрэ хэтлъхьами, зы тӏэкӏу гуэрэ хэтхыжами, зыри дэ къэдгупсысаӏым, ар ипэм тхыдэжьхэм сытхэм къэдгъуэтыжауэ а джэгухэр дгъэтэрэзыжауэ ара зи ужь дитыр. Дяпи Алыхьым жиӏэмэ, нэхъри нэхъыфӏу зэрытщӏыным дыпылъынэ, мис щӏалэхэри абы хущӏокъухэ, ар щытлъагъукӏэ дэри догуфӏэ. Мы фи гупхэр, Къэсейри, Дахская кавалерия жыхуэтӏэри, сыт хуэдэш зытесахэр, адыгэш дыдэу адыгэшхэ? Адыгэш къабзэхэщ-тӏэ. Адыгэш къабзэм иджыри зэ къегъэлъагъуэ ар шы жэным дей хузэфӏокӏ. Жыжьэ кӏуэнэми а километр мин мы дунейм шы лъэпкъ щаӏым къэкӏуэфыну, ар Федерация конного спорта Россием я главный судья ахэри щыӏа, мыр тӏэ конно-спортивнэ мероприятие хуэдэу а дербир екӏуэкӏати Къэбэрдейм. Сэ сыщыхьэту, мис щӏалэхэри щыхьэту къыжиӏа адыгэшым мыхъумэ а километр мин зыхузэфӏэкӏын мы дунейм лъэпкъ Шы лъэпкъ теткъым, жери. Апхуэдэу щыжаӏэкӏэ, апхуэдэу и хузэфӏэкӏыр къыщагъэлъагъуэкӏэ нэхъри цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу, адрей лъэпкъхэми къацӏыху, Урысейм ис лъэпкъыу хъуами къацӏыху, Европэми дычэнджэщу адыгэшым и нэхъыщхьэу регистратор Амщокъуэ Хьэжысмел Абыми дэгъусэу къыджиӏа, Евросоюзым къэралибгъум яӏыгъ щибгъу, шы щибгъу я учет иригъэкӏуэкӏыу, апхуэдэу Словениеми, Польшэми, Немыцэми, Францэми и хузэфӏэкӏыр къацӏыхуауэ мис мы шыгъажэ кӏыхьхэм хуагъэхьэзыру иджысту хуабжьу и цӏэр еӏэт. Абым мис мы щӏалэхэми, мы щӏалэщӏэхэми хэти и лэжьыгъэ хэлъ абым. Шы зезыхуэхэми, шы зыгъэхъухэми, псоми зэдэӏэпыкъужу. Абы къинэгъуэщӏ мыбы дэри мылъкукӏэ гугъу дохь. Дыкӏуэнуи сытуи, абы гъуэгуасэшхуэ тохьэ, шы пшэн хуей. Мы зэм щий дышэри и къэтшэжа. Мис зыкъытщӏагъакӏуэ иджысту председатель правительства Аргун Мурат. Абы зыкъытщӏигъакӏуэри, абы и мылъкукӏэ дыкӏуа. Абы ипэми Петырбыху, Санкт-Петербург, международный шыгъэлъагъуэми дыхэта нэгъабэ. Ари Адыгэ Республикэм я унафэщӏ Къумпӏыл Мурат къытхузэригъэзэхуа. Мис апхуэдэурэ зыкъытщӏагъакъуэрэ дыкъагъанэкъым. Дэ ялъагъури ӏуэхур зэрыкъабылыр зыкъытщӏагъакӏуэрэ дагъэкӏуатэ мис псори зэхэту. Нтӏэ, чыипхъуэтыр къэтщтэнщи, Амир, нэхъыжь гупыр абдей пашэ щыхъуа. Дапщэ хэта езыр а зэпеуэныгъэм? Чыипхъуэтым дэдейуэ шуджэгу гупитӏ хэта, Адыгэ Республикэм яйуэ зы шуджэгу гуп хэта. Ара хэтар, ауэ тӏэкӏу сщӏэӏым, ну, загъэхьэзырыну жаӏа ахэми нэхъри, ауэ зэм Алыхьым мис и шыкуркӏэ текӏуэныгъэхэр дэдейхэм къахьа хъуа. Ара. Ар и ипэми дэ езыхэри къедгъэблагъэри Хьэбэз дей щыджэгуахэ а гупыр. Иджы мис Къэбэрдейми къыхэхьэну псалъэ ята, абыми шуджэгу гуп ягъэхьэзыру, сытми мис апхуэдэу дызэхыхьу ди мурад дяпэкӏи. Сытми, фэ фи гупхэм мы адыгэ джэгукӏэжьхэмкӏэ къэвгъэланлэкъым, абы нэхъ тывокъузэ, къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Шыгъажэми тыдокъузэ, шуджэгухэми ари догъэлъагъуэ, шу зекӏуэхэри догъэлъагъуэ, мис Умари, сэри, иджыри щӏалэхэр ди гъусэу хы Фӏыцӏэми дыщхьэдэкӏа, мыс Къущхьэхъум дыщхьэдэкӏри, абдейми зыкъегъэлъагъуэ адыгэшым. Июлым и кум, мэкъуауэгъуэм и кум уэсым дыхэту Ар ди щӏыналъэр гъэщӏэгъуэн дыдэ езыр. Зы махуэм и кӏуэцӏым уэсми ухотыф, зы махуэм и кӏуэцӏым. Мыст пальмэхэм субтропик жыхуаӏэм ахуэдэми ухотыф. А зы махуэ дыдэм и кӏуэцӏым хы Фӏыцӏэми хуабэу зыбогъэпскӏыф. Ди щӏыналъэр гъэщӏэгъуэнщи, ар нэрылъагъуу дылъэгъуа мы гъэм. Уанэгум фису а псори Уанэгум дису-тӏэ махуэ махуитӏкӏэ щӏымахуэми ухотыф, гъэмахуэми уи курыкупсэм ухотыф. Ахуэдэ. Нтӏэ, Рустам сэ тӏэкӏу си нэӏуасэщ, псалъэм папщӏэ соцӏыху абы махуэ 93 къриубыдэу шы зэригъэсэфыр нэхъ щыямылэджри. Ауэ Рустам псалъэ естын ипэкӏэ абы теухуауэ сюжет цӏыкӏу фхуэдгъэхьэзырати, зэгъусэу абы дызэтевгъэплъ. Къуажэдэсым и гъащӏэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ ӏэщхъуныгъэм. Хьэмыкъуэ Рустами апхуэдэщ. Ар ӏэбыдэ-лъэбыдэрэ ӏэпкълъэпкъ псынщӏэу къызэрытэджам я фӏыгъэрэ я гуащӏэрэ хэлъщ унагъуэм ис нэхъыжьхэм. Ахэращ я нэхъ ӏуэху гугъуми зыщимыдзейуэ езыгъэсар, илъэситхуи хъутэкъым Рустам япэу адыгэшым щышэсам. Абы лъандэрэ зи лъыр къавэ шы куэди игъэсащ, къигъэжащ, я зэфӏэкӏ зэрилъытащ. Шы псоми къахелъагъукӏ пцӏэгъуэплъыр. Аращ адыгэхэм лъэпкъыш дыдэу ялъытэу щытари. Рустам мы ӏэщхэр фӏыуэ езгъэлъэгъуар ар и адэшхуэ Тхьэкъуэхъуэ Мухьэрбий Къэрал и къуэращ. Дедушкэр ӏэщым пылъти, мо сабийри сабий зыгъасэр щапхъэращ щыгъуикӏ и гъусэурэ кӏэлъыплъурэ. Атӏанэ сэри унагъуэм нэхъыжьу сисщи, унагъуэми щытӏыгъ унагъуэ ӏэщ зэщымыщхэри сыт щыгъуи зэхызогъэххэ сабийхэм. А ӏэщхэм унагъуэм бэвыгъэ, бэрэчэт къазэрыпыкӏыр. Си япэрей шыр ди дадэ адэ сыцӏыкӏуу илъэситхум ситу къысхуищэхуауэ щыта. Абы лъандэрэ а зы шым шибл къытехъукӏа. А шиблымкӏэ псори пщӏэгъуалэти, шы къарэ сыхуейт. И гъэмахуэм нэгъабэ шитӏкӏэ зыш къэсхъуэжа мис мы шыра. И цӏэр Налмэс мы шым. Шым тесыр зыхуэдэр къащӏэ шы ӏэпслъэпсхэмкӏэ. Рустам ари цӏыкӏу щӏыкӏэу зыхиубыдауэ фэ ищынми зрепщыт, шы зехьэкӏэ хабзэм зы мэскъалкӏи темыкӏыу зэрызэригъэпэщынми хущӏокъу. Нэхъыжьым жиӏэр зыхилъхьэу и гупсысэкӏэ тэрэзу схоплъэ. А шым ирахьэлӏэ ӏэмэпсымэу хъуар езым едыж. Телъынэ хуей кӏэрыщӏи бгъэрыщӏи псоми. Е бгым уох, е удокӏуей. Кӏэрыщӏэр и бгым ущехкӏэ и плӏэмкӏэ игъакӏуэкъым, бгъэрыщӏэм и кӏэмкӏэ игъакӏуэкъым. Сэмэгумкӏэ утетӏысхьэнэ хуей шым, уанэри абыкӏэ теплъхьэнэ хуей. Сэмэгумкӏэ шым къох, шым тотӏысхьэ. Япэм ижьымкӏэ къехмэ, ар абы къикӏтэр ӏей гуэрэ къэхъуауэ щыт, ауэ псоми къуажэм къацӏыхут абыкӏэ. Иужьрей илъэсхэм Рустам жыджэру хэтщ хэгъэгум щекӏуэкӏ шыгъажэхэм икӏи сыт щыгъуи бжьыпэр щеубыд. Сгъэсащ жэуэ ухуэбэлэрыгъ хъунукъым, жеӏэр абы. Дауэ умыгъэсами, мыр псэущхьэщ, ухуэсакъын хуейщ. Шым и лъакъуэр лъэгуажьэм нэс зэрыхэмыхъуэм, шы ныбжь къызэращӏэм, хуарэм и нэщэнэхэм, шы лъэпкъхэр зэрызэщхьэщыкӏхэм. Дадэ и фӏыгъэкӏэ а псом лӏы ныбжь къэзгъэщӏам хуэдэу иропсэлъэф Рустам. Уэ укъыщридзых къэхъуа? Къэхъуащ. Нэхъ цӏыкӏум щыгъуэ сэри сыкъридзыхт, сыбэлэрыгъауэ цӏапӏэу сытест, тӏанэ зэ шым фӏыуэ сыкъридзыхри, си ӏэр щикъутэм щыгъуэ тӏанэ зэи сыбэлэрыгъыжакъым. Шым илъэситӏым дей иджыри пари иӏэкъым. Илъэсищым дей мис мы дзэр иджыри къыхэмыщауэ къобэг. Ар илъэсищ. Илъэсиплӏым дей цӏыкӏуу къыхокӏ. Илъэситхум дей уже мис мыбы нос. И акӏэ хохъуэ. Мыр хакӏуэщи апхуэдэ шыбзыр и дзэхэр бгъуэу цӏыкӏуу щытмэ, ар шыбз ныбжь иӏэкъым, сабий. А уже нэхъ псыгъуэ хъууэ нэхъ ин хъумэ, ар уже шыбзым нэхъ ныбжь иӏэщ. Шыхэр игъасэмэ къигъажэу, абы нэгъуэщӏхэри дригъэхьэхыу. Аращ дяпэкӏэ Хьэмыкъуэ Рустам зыхуэпабгъэр. Мы псэущхьэ гъэщӏэгъуэнхэм ар ӏэпкълъэпкъкӏэ псыхьауэ къигъэтэдж къудейкъым, атӏэ сыт хуэдэ ӏуэхуми таучэл хуиӏэу, псынщӏэрыкӏуэу, бэшэчу егъасэр. Лъэпкъыцӏэм, лъэпкъ щӏыхьым и гъусэу, лъэпкъым и щӏалэхэм я адэжьхэм тыгъэ къыхуащӏ адыгэшым хуаӏэ фӏылъагъуныгъэр. А зэпыщӏэныгъэм и шхуэӏур зэманми зэпичыну лъэкӏыныгъэ иӏэкъым. Рустам. Адэкӏэ уэ тӏэкӏу къытхутепсэлъыхь мы Адыгейм узэрыщыӏам, узыхэтам, текӏуэныгъэр къызэрыплъэщам, плъэгъуахэм. Япэ увыпӏэр Адыгейм де чипхъуэткӏэ къэтхьащ. Етӏуанэ увыпӏэр ныпзехьэм дей къыщытхьащ. Сэ хуабжьу сигу ирихьащ абдей дызэрагъэхьэщӏа сытар, цӏыхухэр псоми ягу къытхуихауэ къытщыгуфӏыкӏыу ауэдэу дагъэхьэщӏа, къытщыгуфӏыкӏыу сыту хуабжьу сигу ирихьащ. Сэ сфӏэфӏщ, сигу ирохь, сыхэтщ ахэм. Алыхьым иджыри къыддигъэхъумэ, иджыри дыхэтыну, дыджэгунущ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ. Текӏуэныгъэр сыт къыщӏэфхьыфар? Текӏуэныгъэр къыщӏэтхьар зыдгъэхьэзыра делэжьар. Умар зэрыжаӏэу зэгугъур къогугъужри, делэжьати къыддэхъущ аби япэ увыпӏэр къэтхьащ. Аращ. Хэт сымэ хэтар мис а фи Къэсей гуп цӏыкӏум? Дэ ди Къэсей гуп цӏыкӏур щӏалэгъуалэ цӏыкӏухэращ. Куэди дыхъукъым, пщӏыкӏутху, пщӏыкӏух зэрыхъухэ псори. Цӏыхуиплӏ дохъу, Качиев Малик, Шыбзыхъуэ Дамир, сэ и Даур Малик жоуэ дэ цӏыхуиплӏыр дыхэтащ джэгум. Фызэхуэзэхэрэ, зывгъасэхэрэ зэгъусэу, фыкъызэдэжьэхэрэ къуажэм дей жыхуэсӏэр? Къуажэм дей зыдгъэхьэзыра дымыкӏуэ щӏыкӏэ мазэ нэмыскӏэ зыдгъэхьэзыра фӏыуэ махуэ къэскӏэ дехыурэ ди дей шыгъажэ круг диӏэщи, абдей дишхэм дегугъуа, делэжьа, дадэлэжьа, зэращӏыну сытхэм едгъэсахэ. Хуэдгъэхьэзырщ аби. Итӏанэ дыкӏуэщ аби дыджэгуа. Рустам, уэ махуэм шым ущытемытӏысхьэ къыпхуихуэкъым зэрысцӏыхумкӏэ. Иджысту сыт нэхъыбэу узэлэжьыр? Шы бжыгъэ уиӏэ? Ахэр бгъасэрэ е сыт пщӏэр? Иджысту сыт узыхэтыр, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэ? Иджыстуи сызыхэтаращ, шы гуэрхэр къысощтэ, согъасэ, ара. Шы гуп сыту ауэдэу иджыри сиӏэу щыткъым. Абы щхьэкӏэ шы сызогъасэ, ара. Рустам, сыт адыгэшыр адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр? Адыгэшыр ар лъэрыхьагъкӏэ сыткӏэ псоми къащхьэщокӏ ар. Хуабжьу шы лъэрыхьхэщ, псомкӏи хуэгъэхьэзыр шы хуабжьу щэхуэщ, псори къыпхуащӏэнущ, зэи укъагъэпцӏэнукъым, сытынукъым, тэн дежкӏи адыгэшым урихэтыфыну, тэни укӏуэфыну, бгыи захуи тэни урикӏуэфыну сытыну ауэдэшхэщ ахэр. Псоми хуэгъэщӏауэ шыхэщ ахэр. Рустам, кӏи укъэжа шым утесу? Кӏи дыкъэжа, ари сигу ирихьащ, ахэм и кӏэухым шыгъажи ящӏыжащ. Минрэ хищрэ последний метрыр ауэдэу дыкъэжа. Сэ еплӏанэ увыпӏэр къэсхьащ. Си шыр тӏэкӏу моуэдэу иӏуэтти, хуэхьакъым. А так цӏапӏэу сигу ирихьащ а ящӏахэр сытхэр. Тӏэкӏунитӏэ пхурикъужакъымрэкъэ? Схурикъуакъым, нтӏэ. Сыт и ныбжь уи шым? Си шыр илъэситӏ зэрыхъур, илъэситӏрэ мазитӏрэ зэрыхъур. Моуэдэу цӏыкӏущ. Адэкӏэ сыткӏэ ущыгугърэ-тӏэ итӏанэ бгъасэмэ? Дэнэ нэсыфыну плъытэрэ а шыр? Хуабжьу шы сиӏахэм елъауэ шы лъэрыхь цӏыкӏуу сыту щытщи, лъэрыхьагъкӏэ сеплъыну сыхуейщ. Умар, адэкӏэ мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт уэ. Шы ӏэпслъэпсри тесым хуэфащэу, езы шым хуэфащэу щытын хуей. Дауэ дызэрырагъэсар ди адэжьхэм? Зэкӏужу щытын хуей, шэч хэмылъу. Леи кӏэрымылъу, хуримыкъуныгъи имыӏэу щытын хуей, зэтегъэпсыхьауэ. Укъимыгъэукӏытэну. Абы тхущӏокъу, адыгэ уанэ телъу, бгъэрыщӏэ-кӏэрыщӏэхэр тэрэзу, илъынур зэуэ илъу. Зэрыщытын хуейм хуэдэу дыпылъщ зэрытщӏыным, зэрыдгъэтэрэзыным. Зэпеуэныгъэ ирехъу, зэӏущӏэ ирехъу, шу зекӏуэ кӏыхь ирехъу, кӏэщӏ ирехъу. Сыт къывитыр фэркӏэ, фигукӏэ, фи щхьэкӏэ, фи псэкӏэ зэрыжаӏэу? Сыт къыфхилъхьэр мис апхуэдэ зэӏущӏэхэм? Ар жыпӏэкӏэ къыбгурымыӏуэнкӏи хъун, ауэ сщӏэкъым ар а шым тес дэтхэнэ лӏыми и кӏуэцӏым къыдокӏ ар. Ар а жэщым щӏыпӏэ къущхьэ бгы гуэрым уиту, уи шым удэгъусэу. А зым мыхъумэ дзыхь зыхуэпщӏын узэримыӏэр щыпщӏэм дей ар пхужыӏэнэкъым. Ар утесын хуей, ухэтын хуей ауэдэ гупым. Мафӏэ жьэгур сыуэ жэщым узэхэсу хъыбархэр, мис ди нэхъыжьхэри Умари ди нэхъыжьу къытхэтщи, абы нэхъыби ецӏыху-тӏэ мис хъыбархэр къиӏуатэу, абы и пэм къыжраӏахэр. Ар мис Рустам хуэдэхэр абы едэӏужу куэд и уасэ абым, гъэсэныгъэшхуи къыбгъэдэлъу щытщ. Къагуроӏуэ мыр нэхъ зэрыгъуэгу нэхъ тэмэмри, нэхъ пэжри, зэран зэрызумыхьэн хуэмейр, нэхъыжь-нэхъыщӏэ зэрыщыӏэн хуейр. Абы хабзэшхуэ къыбгъэдэлъу щытщ а зекӏуэхэми. Псалъэм папщӏэ, шу гуп кӏуэуэ мыхуэдэ цӏыкӏухэми къащӏэ ар ипэ иту зэрымыкӏуэн хуэмейр, икӏэ къызэрихьэн хуейхэр. Абым хабзэшхуэ бгъэдэлъщи, дыщогугъу а зы къудамэм лъэпкъыр имыгъэкӏуэдыну, лъэпкъыр акӏэ игъэкӏуэну, игъэдэхэну, мис апхуэдэу. Мы щигъэхъуным, щикъэгъуеижыным, езыр адыгэшым пылъыным лъэпкъым и цӏыхухэр зэпэгъунэгъу ищӏыжрэ? Ищӏыж къудейрэ ипэу зэрыжысӏауэ, республикищыр дызэкӏэрищӏа, дызэрипха Дызэрипха, дызэкӏэлъыкӏуэу дигъэпсахэ. Ипэм ди дей закъуэ дэ дызэхэту щытамэ, иджы дэн деи ди унагъуэ декӏуэлӏа хуэдэу Адыгэ Республикэмкӏи докӏуэф, мы Къэбэрдей Республикэмкӏи докӏуэф. Дэн деи езыхэри ахуэдэ къабзэу ди дей къокӏуэхэ. Ди унэу добж дэн деи. Дызэхиша мис ахуэдэу фӏыуэ гуапэу. Тхьэ фигъэпсэу нобэ фыкъызэрытхуеблэгъамкӏэ, дяпэкӏи мис мыпхуэдэу щегъажьэ куэдым фыхэту, ехъулӏэныгъэр фибэу, куэдрэ куэдрэ мы лъэпкъым и щӏэнхабзэр къэӏэтыжыным фыхуэлэжьэну Тхьэм жиӏэ. Зэрыжытӏауэ, шым куэд пыщӏа, адыгэшым куэд пыщӏа, мис мы адыгэ уанэ жэуэ зэрыдуней псом къыщацӏыхум хуэгъэзауэ теплъэгъуэ фхуэдгъэхьэзыращи, къысщохъу ффӏэгъэщӏэгъуэну фэри абы фыкъыхэплъэну. Адыгэлӏыр, адыгэшыр, адыгэ уанэр. Ар Айдэмыр махуэм жэщыр, жэщым махуэр пидзэурэ зытепсэлъыхьыфын лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэщ. Лъэпкъ тхыдэр, щӏэнхабзэр, лъэпкъ гупсысэр лъэныкъуэ псомкӏи къэзытӏэщӏщ. Ауэ куэдым къазэрыщыхъуу шы къащэхуу абы уанэ хуалъыхъуэкъым, атӏэ уанэ ящӏри, атӏанэ шыр зыӏэрагъэхьэ. Адыгэлӏыр лӏыпӏэм лъэпкъым иуцон хуей. И акъылкӏи, и гупсысакӏэкӏи, и псэукӏэкӏи. Итӏанэ къежьэ адыгэлӏыр, адыгэшыр, адыгэ уанэр. Кӏуэ, шым и пэм уанэр ещкӏэ сенэгуе. Уанэ уимыӏэу шы уиӏэкӏэ пкӏэ иӏэкъым. Ауэ сэ уанэм сызэрыпыхьан зэрыхъуари, Замудин шыкӏэпшынэм сызэрекӏуэлӏар зелъэгъум, Ей, уани пхуэщӏыну уэ? Мэстафэр сэ слъэгъуа зэрищӏыр. Ар скульптурэм хуэдэ. Ар уэ бэлахьу щыт, сыт жеӏэм, е сыкъызэкӏигъэна. Уанэжь къысита. Уанэжь къутау Замудин ди зы пкъы гуэрэхэр илъти, мис, ма, тещӏыкӏ, жиӏэри, мис мо уанэра, модэ мо къуэшыным къыгуэтыр. Ар сэ нэхъ сищыкӏагъ жысӏэри, нэхъ пэрейу жьу Ойберман ищӏыгъам ащыщу шыкӏэпшынэр сэ естати, тызэпэгъужа хуэдэу слъытэри естыжакъым. Ай сеплъ, зыми къысимыгъэлъэгъуу ай тесщӏыкӏ сщӏа. Нэри емысауэ, ӏэри емысауэ, пщӏы зыхъукӏэ, сытми сыхэукъуа. Си къуэшыр си гъусэу Налшык дыкӏуэри, мазэрэ тыкъыдэси, мазэкӏэ къызэдгъэшӏагъ. Кӏо, сэ онэ пхъашъор сшӏыри, си къуэш нахьыкӏэм шъхьантэр ишӏа, ыда. Шъхьантэри дыгъуэфӏкъым, ау зэ апэрэ екӏолӏэгъукӏэ бдынэу щыткъым. Ау ежьым ишӏа. Ау Мэстафэм ӏэй дыдэу игъэшӏагъэу, иӏэту, о тау ар пӏа екӏугъ, сыд онэ пхъашъори сшӏыри тыкъэкӏожь. Кӏо, пстэури мазэкӏэ зэбгъэшӏэнэу афэдэ хъурэп, пхуэшӏынукъым. Ау ытӏанэ звонить тшӏымэ, мыр таурэ, мыдрэ таурэ. Ну, нахьыбэр къытигъэлъэгъуа. Мо нахь благъэу фыщыӏатэмэ, сэ куэд къышъозгъэлъэгъунут жиӏэу, джа фэдэу тыкъэкӏожьи, итӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏуу, цӏыкӏу-цӏыкӏуу сэ мастерской гор, зыгор тщӏыкӏэ, тщӏы сыубла. Уанэжьхэр зэгъэзэхуэжыныр ӏэпэӏэсэм нэхъыфӏу илъагъу ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Абы иӏэжщ езым и щхьэусыгъуи. Ар егъэджакӏуэ ӏэзэм хуэдэщ. Зыщӏам и щэхухэр нахуэ пщещӏ, абы и щыуагъэхэр бгъэзэкӏуэжын хуей щыпхудохъур. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, утрешэр уи ӏэщӏагъэм елъытауэ щыгум удэзыш гъуэгум. Мы уанэр Ростов къраха. Мыр уанэжьщ. Мыпхуэдэу а ипэм иджыри зы уанэ къысхуахьри, зыщӏа дэдэм ейуэ. Ауэ зэрыщӏар дэ зэрытщӏым хуэмыдэу, материалхэр нэмыкӏ. Мыр пкӏей зыхэщӏыкӏар. Пкӏейм хэщӏыкӏауэ зы тхылъи иткъым. Ауэ кӏуэ дагъэсэбэпт, дагъэлажьэт, зыщӏэр сщӏэрэп иджыри. Къутыр горэм урыс къэзэкъ кӏалэ горэм си ныбджэгъум къритыжри, уанэкъуапэр зэпыкӏыгъэу, мис мокӏэ кӏэлъ ар уэзгъэлъэгъун. Уанэкъуапэр зэблэсхъуну къысхуигъэна. Мыдрэри зэпкърыкӏау, зэпкърысхыжь згъэцэкӏэжьыгъ, шъор тесшхэжьыгъ, мыпхуэдэм къупщхьэри дэмылъу, мыде мыдрэми къупщхьэр дэмылъу, мыкӏи темылъу мыхэр. Ахэр псори Дэзгъэувэжри зэрыщытым хуэдэу тщӏыжа. Шапхъэм утекӏыну щыткъым. Шапхъэр шыра. Итӏанэ уанэкъуапэхэм я псори зэсогъапщэ. Мо уанищ тет модежым, а уанищыр я уанэкъуапэхэр зэрызэпэчыжьэр. Итӏанэ мыдкӏэ ӏупэм и шъомбгъуагъэр, и кӏыхьагъэр, и кӏыхьагъэр сыдри. Джыдэдэм шыухэм нэмыкӏ уанэхэр зэрысхэр. Аращи, уанэхэр псори зэфэшъхьаф, принципэу яӏэри зэфэшъхьаф. Ау ежь шым екӏун хуей уанэр. Ежь шыум зыгорэм тетӏысхьэн е зригъэсэн е зригъэгупсэфыхьэн зыгорэу щыту. Ау шым емыкӏу нэмыӏэмэ, шым ыкӏыб риутэу чыжьэу кӏонэкъым. Арщи, шым екӏуным щхьа фэцӏу щытын хуей. Утесын фай, уисын фай. Адыгэ уанэ уису уесэмэ, гупсэфу уисын, уемыса нэмыӏэмэ гугъу уригъэхьын апэрэ екӏуэлӏэгъум. Ау ытӏани уесэжьын, чыжьэу укӏомэ, гупсэф. Ау кӏуэ мыкӏэ уису къыбгурымыӏуэу егъащӏи уимытӏысхьау, уанэ уитын хуейуэ, уанэ уису уесау, уитын хуейуэ, кӏуэ Узэритӏысхьэри, узэритри, псори щхьэф. Уэ, си щӏалэ, гухъур гъэтӏылъи, щхьэлым кӏуэи зыгъэпсэху, жиӏэт пасэрейм. Сэ а псалъэхэр хуабжьу спэгъунэгъущи, Бэтокъуэ Айдэмыр. Арагъэнщ и махуэр шыкӏэпшынэкӏэ къыщӏидзэу уанэ щӏынкӏэ щӏыпидзэжыр, цӏыхур сыт щыгъуи хуэныкъуэщ гупсысэ щӏэщыгъуэхэмрэ ар гъащӏэм зэрыхихьэну ӏэмалхэмрэ. Кӏуакӏэ семылэжьмэ, щхьэкӏэ селэжь. Къэбар соугъуей е зыгуэр. Ар волна настроенэ щыхъукӏэ къэбар гуэр зыгуэр къыбэубыт зэуэ уищыкӏагъэр. Ботхри копилкэм ехь ар. Махуэ реным сылэжьами сезэшкъым. Унэм сыкӏуэжами гупсэфу Ау зыгорэ ӏоф горэ зепфагъ, мокӏэ учъагъ, укӏуа, уадэпсэлъа, зыгорэхэр къытеуагъ, аи нахьыбэм урегъэзэщ. Мыдрэм сэ сыдэлэжь зыхъукӏэ къару горэ къыует абым. Мы уанэм плъэгъун, мыхэр зэкӏэ мощтэу еогъэкӏу, ежь онэкъуапэри мифэшӏу зи тӏуакӏи сыд зимыӏэу пшӏын хуей. Ар дэгъуэу екӏуа щыт нэуж зэтеошхэ, уогъэбыдэ. Итӏанэ зэхэпшха нэуж е удэлэжьэну пцы, шъэжъые сыд зэрыщытэу уогъэтэрэзыжьи, гъуанэхэр фэощӏ, ищыкӏагъэ чӏыпӏэм лыер ӏубох, псынкӏэ мэхъу, псынкӏабзэ. Дапщэ и хьэлъагъ хъур? Ай, тӏурэ ныкъуэрэ хъуи мэхъу, килограммищым къехъуи мэхъу. Ежь онэкъуапэр зыфэдэм елъытыгъ, ытӏанэ онэчӏэгъри материалым елъытау. Ау джа тӏурэ ныкъуэрэ щы. Итӏанэ хуэпа нэуж щхьэнти зи телъ тфы къехъу. Сыд кӏуэ? Тыжьын телъмэ нэхъ уэнтэгъу мэхъу. Адыгэ уанэ щыхъукӏэ фэр трабзэр уанэгум исыр здытесынумкӏи, уанэр шым здытелъыну лъэныкъуэмкӏи. Ар дахагъэм къинэмыщӏауэ къабзагъэщ, уанэ пхъафэр шым и тхыцӏэм емыныкъуэкъуу зэтезыӏыгъэ ӏэмалщ. Зэ пщӏа нэужь джыри пщӏы хуэдиз пщӏын хуей, ӏэм къыгурыӏуэным пай, нэм ылъэгъуным пай. Сэ сщӏыри мазищ тещӏауэ джыри зы уанэ езгъэжьа. Дауэ мыр зэрытщӏыгъэр жысӏэу сегупшысу. Ар тщӏы щыхъум, Славик, тхы, тетрадым датхэ, сурэт щӏы, сыт мыр пщӏыным щыгъупшэжыт, тетрадым датхэ, зэкӏэри псори къызэрыбгурыӏуэу уэ узэрыхуейу датхэ, жиӏэурэ дэстха псори. А тетрадри, мис, джыри зэрысиӏэ. Ар къысигъэлъэгъуа мый фэдиз щӏы, еу сурэт сэтхыжьи, конспектхэр сщӏыу сыщыса. Гъуанэхэр, сыдхэр, сурэтхэр тщӏыжу. Тхылъи къыдагъэкӏыгъагъ Къэбэртаем адыгэ уанэ щӏыкӏэ зэвгъащӏ, жиӏэт. Абыкӏэ езгъажьэри апэрейм, ауэ схуэщӏакъым. Уанэр умылъэгъуауэ, зыгуэрэ емыхьэлӏауэ мыр къыбгурыӏуэнукъым. Тегъэпсыхьауэ, ежь уанэм фэшӏоу, шым ытхыцӏэ емыонэу упкӏэ кӏадзэр, айуи айчӏэгъ джыри кӏэодзэ упкӏэ. Арышъы, шым нахь емыныкъуэкъуным пай. Фэм упщӏэ щӏэлъу щыт, ара? Фэ тебза, упкӏэ тӏо зэтелъу, ӏуву, айчӏэгъ джыри упкӏэ кӏэлъ. Ар пкӏантӏэ нахь зыхищэну, мыдрэм нэмысыну. Мыр ышъхьагъи ычӏэгъи Фэ кӏабзэу ащӏ. Ми зыри хэмыхьэным щхьа, мыуцӏыныным щхьа, ау шъабэу къызэрынэным пае адрэ адрэ упкӏэ пӏуакӏэр. Ар пкӏантӏэр зыхищэмэ, кӏэпхмэ, бгъэгъущу, сыд джа фэдэм пай. Щхьантэр кӏо си къуэшым идара, онэпхъашъор сэра зыщӏыгъэр. Ау мыр онэ къуапцӏэ. Анахь кӏо тыжьын гъэкӏэрэкӏа зи хэмылъу, нахь иуасэкӏи нахь пыуду сыду къикӏыну зэрытхуэщӏыра джысту. Ау тыжьынкӏи гъэкӏэрэкӏауэ дыхуей. Мыхэр сыт ирибгъэдахэ къудейуэра? Хьау, мыр лъакъуэр тӏэкӏу къыгъэгъуну, тӏанэ мыдрэ мыхэр къынэмысыным пае бырыпххэр, ныбэпххэр сыд зи къынэмысыным щхьа лъакъуэм мыхэр гуэлъ. И дахэ. Фэм ущелэжькӏэ зэбгъэжьэн къыпхудохуэ ар зэрагъэщӏэращӏэ ӏэмалхэри. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэри нэхъ гугъумкӏэ къыщӏэзыдзэу еса Айдэмыр фэм тхыпхъэ зэрытрадзэ ӏэмэпсымэхэр япэ дыдэу къупщхьэм къыхехри ещӏ. Апэрейм мис мыхэра сщӏар. Къупщхьэм хэтщӏыкӏри, кӏуэ, музейм кӏэлъу слъэгъуара. Япэ тщхьэ къихьар музейм кӏэлъ зэращтыр мис мырати. Ауэ кӏуэ, ахэми пхъэми хащӏыкӏ, гъурчӏми хащӏыкӏыу хъугъэн хуей. Ауэ сэ къупщхьэ, былым къупщхьэ зыхэтщӏыкӏт. Сурэт гуэхэр фэдэу сыду тщӏи, мис. Заводскойуи щыӏэ, зыгуэрэхэр щыӏэ, зыгуэм сеплъыгъ, интернет сыд. Ар ишӏуагъэ къытэкӏ интернетым. Пӏэтӏокъуэ Айдэмыр и ӏэбапӏэм щыдгъэкӏуа махуэр и кӏэм нэсащ. Ар гъэнщӏат псалъэкӏэ къомыӏуэтэфын хуабагъ гуэркӏэ. Сэр дыдэми сщӏэкъым а хуабагъыр нэхъыбэу къызыпыкӏар. Хьэкубжьэр кӏыргъмэ, зи пхъэ ӏыхьэ зыӏурызыдзэ мафӏэра е ар езым и гупсысэ къабзэхэм къапихрэт? А гупсысэхэр иужькӏэ шыкӏэпшынэ мэхъужри, джэгуакӏуэм уэрэдыщӏэхэр еус, адыгэ уанэр шым трелъхьэри, адыгэлӏыр епӏэщӏэкӏыу зекӏуэ йожьэ, пхъэцӏычхэм зэпымычу я макъыр щагъэӏу адыгэ щӏыналъэм. Блэкӏамрэ нобэмрэ адэжьхэм я бзэкӏэ зопсалъэ, нобэмрэ къэкӏуэнумрэ зэпещӏэр лъэпкъ щӏэнхабзэм и дыщэ налъэхэм. Ди нэхъыжьхэм сытхэм щхьэкӏэ Тхьэм фигъэпсэу жоуи яжесӏэну сыхуейт, ауэдэу къызэрытпылъым щхьэкӏэ, зыкъызэрытщӏагъакъуэм щхьэкӏэ, ауэдэу я гур къихауэ сыту къызэрытхущытым щхьэкӏэ, псомкӏэ къыддэӏэпыкъуу, псори ди нэхъыжь къыддэщӏауэ къыддэӏэпыкъуауэ хъуар псори Тхьэм игъэпсэухэ. Тхьэ уигъэпсэу уэри. Ди пщыхьэщхьэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит, си лъэпкъэгъухэ. Фӏыкӏэ.